Hey, hey, hey. E ase fitin. Bonjour ou bonsoir. Bienvenue dans un nouvel épisode de Bann Gamat. Mo krwar enn intro ki nou ti fer dernie fwa, mo krwar. Zot kone, mo pa rapel, bann ti detay, mo pa rapel. En tout cas, bienvenue dans le cinquième épisode de Bann Gamat. Mo espere zot bien, mo espere zot, everything is fine for you, mo espere zot pe enjoy. Peu importe kot ete, fi dan travay. Parski la, mo trouve ena dimoun pe get mwa dan travay tou. Donk, you know what? Mwa, mo bi, mo pa kone kantite sa lemision la pou kontigne, mo pa kone kan nou pou arete, mo pa kone kot nou pou ete demin, me mo anvi ki koumadir dan enn an de sela, dan enn an from this time, mo le ki tou dimoun kone ki ete sa Bann Gamat. Mo le ki tou dimoun inn omwin tande, inn omwin trouve ki ete sa Bann Gamat. Tu vois la vision? Do you see it? En tout cas, mo lasemenn inn plito bien pase, kwake, kwake. La, zot pe trouve enn nouvo setup. Mo ena enn nouvo mikro, zot pa pe trouv mikro la, se enn ti mikro, enn ti, ti mikro, mikro koumsa. Me mo bizin akros li a keke soz. Donk, dikou, sa se, bon, mo pa pou rod explike, fer koumadir zot pe konpran. Mo espere zot pe tann mwa bien. Mo espere ke tout se pas bien. La, mo bizin get isi koumsi, parski ena boukou tro, tro boukou pwal koumsi la. Salon boukou pwal. Oh my God. That was a time. Anyways, mwa sa va. Se zis ki lasemenn dernie, mo'nn rat laniverser mama. Mo pou rakont zot enn zafer. Zot kone se tre konplike ship. Si mo anvi, mo pa kone mo aste enn zafer, mo anvi ship sa Moris, se siper konplike, se siper ser. Mo pa anvi fer li. Anfin, mo pa konn bann pri la exakteman. Me mo kone se ser. E mo pa anvi, koumadir, mo zis pa anvi, koumadir. Donk, mo ena swa pou zis avoy kas, soz ki mo pa pou fer, parski non. Parski mo pov. Oubien, mo pa kone. Oubien zis fer enn video call e dir bon aniverser. Sof ke, sof ke, sof ke, mo ti pe rod enpe bann servis, mo la ki mo kapav avoye, et cetera. E la, mwa, kiksoz ki mo kontan fer zeneralman, parski mo santi mwa tre homesick, mo al lor mo galeri, mo scroll, mo gete, e to rapel, mo rapel, wi, mo rapel, mo bien rapel. Lerla mo'nn trouv boukou foto, zisteman, ki mo'nn pran avek mo bann paran, mo'nn pran avek mo bann kamarad, mo'nn pran avek bann dimoun ki mo kontan, kwa. E zot kone mo ena problem d'indigestion, sa, donk zot pou tann boukou de, mo espere zot pa pou tande, me se zis pou prevenir, koumsi. Anyway, tou sa pou dir zot ke mo'nn fer apel a enn servis ki apel Touch Note, mo pou met laplikasion isi, e se pa, wow. E se pa sponsorize, fer koumadir zot pa'nn trouve. E se pa sponsorize, e la mo gagn linpresion zafer la pou tonbe an antie la. Bon, pa grav. Ti letan li pa'nn bizin anba, zis aster koumadir, oh. Mo'nn fer apel a enn servis ki apel Touch Note. Mazinn zot, sa sete enn reklam ki mo pe fer la. Tou sa pe vinn deranz dimoun. Mo'nn fer apel a enn servis, trwaziem fwa ki mo pe dir sa la. Katriem, mo'nn fer apel a enn servis ki apel Touch Note. Touch Note, seki li fer basically, se to anvi enn greet card, to anvi poste enn, kouma apel sa la? Enn kart postal, enn ti foto avek enn foto ki personalize, savedir enn foto ki pou twa. Seki to fer, to zis upload to foto, to met li dan laplikasion, to dir li ki to anvi, to anvi enn greeting card, to anvi enn, zisteman, enn kart postal, kart postal? Enn kart postal, kart postal. Seki to fer, to zis met zafer la dan laplikasion e to pey ant 5 a 10 dolar e se tou. To nek zis ship. E mwa, sa inn pran de ou trwa semenn pou ki seki bizin ship inn ship. E de seki mo pe tande, parski mwa, mo pa'nn servi li, mo pa'nn gagn nanye, mo pa'nn resevwar nanye, me bann dimoun ki'nn resevwar zot greeting card oubien zot kart postal, be, zot pe dir mwa ki se de haute qualité e ki zot bien kontan. Donk, dikou, se le kado ki mo'nn fer mama pou so aniverser, mo'nn avoy li enn ti foto. Sof ki mo pa'nn swazir enn foto zoli, bien evidaman. Anfin, mo'nn swazir bann foto zoli osi, me mo'nn osi pou rapel li ke, vwala, ena bann ti moman ki to bizin regle twa, fi. E vwala. An se ki konsern mo mood, an se moman, sa va. Me letan azordi pe deranz mwa, fi. La, Sa lemision la pa pou long, hein, parski pe fer tre, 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 tre so, mo'nn trouv dimoun pe sorti deor la, pe fer 26 degre, mo'nn trouv pisinn deor, mo'nn trouv ena pe fer barbecue, ti ena de batar, sorry, de piti ti pe zwe fizi delo kot mwa la, mo laport ti ouver. Enfin bref, tou sa pou dir zot ke mo krwar nou an ete. Mo krwar on est en été. Lerla, zame mo ti a krwar mo pou pans sa enn zour, me liver mank mwa enn tigit selman. You never know what you got until it's gone. Kwake, sa lanez la, mo pa kontan li selman. I don't like her. Mo kone ena boukou dimoun anvi, souvan kan mo koz sa avek mama, mo dir, "Ah, bebe, mo fatige, mo pa anvi, mo'nn plin avek sa lanez la, parski enn moman, sete too much, kwa." E lerla, li dir mwa koumsa, "Non, mwa, mo anvi kone kiete sa la." Wi, ok, o debi, wi, premie kou, enn kou, de kou, wi, sa va, me 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, fini ariv 6 mwa, ase. Ase tonbe. Lerla mo anvi kone kot sa mo bizin gete, mo bizin get isi, mo bizin get isi. Parski letan mo koup sa, zot kone mo koup sa, mo fer TikTok lerla. Lerla kouma mo pe get isi, mo pa tourne mwa, hein, me se zis ki mo pe get mwa. Me kan mo get mo kamera, se inpe bizar, to konpran? Kouma mo pe, hey, deal with it, deal with it. Dayer, nou pou revinn lor bann komanter dan nou trwaziem epizod. Mo pa'nn gete, mo pa'nn lir komanter, e mo tre, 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 tre fier de mwa ki mo pa'nn al ouver komanter, gete ki pou arive, sepa ki, kwake mo'nn trouv enn. Mo'nn trouv enn, lerla mo pa'nn reget ankor parski se enn hate comment. Nou pou revinn lor Tiffen avek so bann rol taler la, pa gagn traka zot. Me mo trouve, vous êtes, ça fait exactement, bon, pou dir zot exactement depi kan nou'nn release nou podcast. Ça fait pas beaucoup de temps, pa ditou boukou de tan, fer mem pa 1 mwa, mo krwar sa fer exakteman, mo pou dir zot la, atann, donn mwa enn segonn, mo pe al tcheke lor YouTube, sete kan, konbien zour inn fer depi ki mo'nn upload nou premie epizod. Mo'nn upload le premier épisode 2 semaines de cela, e pou enn kont ki ti ena zis 2000 followers lor TikTok, nou'nn ariv 5000 followers sur TikTok. Mersi enormeman. A lot, mucho. Mo krwar kouma dir sa an espagnol. Mucho. Gracias, mucho gracias. Gracias mucho. Mo pa kone fi. Antouka, to pe konpran. You know what I mean. Kouma dir sa an hindi? Mo bizin aprann koz hindi. Teri, teri, meri, mo pa dir enn zafer, enn betiz, ti sorti dan mo labous. Les mwa lir bann komanter. Donc, le post ki gagn le plus de vues, c'est le post avek bann komanter zenan, bann komanter chokan, excusez-moi, sur le post de Mo Pei. Pour le contexte, le contexte, la contexte, un contexte, une contexte, un contexte. Bref, pou kontex, Mo Pei ti post enn post, e ti ena bann dimoun ki ti pe fer bann komanter degelas, parski se ti enn post lor enn zenn fi ki'nn fer li abize. Fi. Si to pa get epizod la, al gete. Kouma to pou konpran. Kikenn dir koumsa bann komanter la orib. Sirtou konsernan le V, bann dimoun bizin koumans servi zot lespri e reflesi avan zot koze. Thank you, girl. Like. San blag, mo gagn mal o ker kan mo get sa bann komanter la. Vwala kifer ena laper kan pe bizin denonse. Dimoun tro kontan viktimiz lakize. Exakteman, se enn de bann rezon ki fer bann akize pa vini, anfet, se parski zot kone lamantalite, mo pa dir lamantalite morisienn, parski pa tou Morisien ki pans de la mem fason, me ena enn sertenn tranz daz, zot kone ki tranz daz, boomer, ki pans koumsa an vre. Kikenn inn dir koumsa, Mauritius mentality never gonna change. I think it's, mo panse it's gonna change avek letan. Anfin, tou depan vreman de lazenes. Se pou sa ki nou ena enn minis de la jeunesse et des sports. Li bizin fer inpe plis de soz koumsi. Mo pa kone ki li fer exakteman, mo pa pou al dir ki li pa fer nanye, kwake sa gouvernman la, aparaman pa pe fer nanye, me mo pa kone. Me, you know what I mean? Genre, to bizin insit lezenn a fer kiksoz, parski ena tro boukou dimoun ki pe anvi kit pei. Mo dir zot fransman, dan bann dimoun ki mo kotwaye, mo bann kamarad, bann kamarad avek ki mo pros, pena enn fwa kot nou pa'nn gagn lakonversasion, eski nou bizin kit Moris nou ale? E mo sir ki ena boukou dimoun ki dan lavintenn, ki pe fek fini lekol, ki anvi kit Moris. E poz zot lakestion, bann dimoun ki pran bann desizion, bann dimoun inportan, be poz zot lakestion, kifer dimoun anvi ale? Why? Se pa parski se mie ayer, hein, les mo dir zot enn zafer. To kapav anvi bouze, to kapav anvi kit Moris, to kapav fer seki to anvi, me parski to kapav fer li, to pli gran lennmi kan to pou kit Moris, e ki kan to pou al dan enn pei, par exanp, mwa, mo dan Kanada, mo dir to pli gran lennmi, se lasolitid. Se tou seki mo ena pou dir twa. Se to pli gran lennmi. Aprann kontan tomem, aprann alez avek tomem, aprann kouma dir alez kan to res tousel, parski to pou souvan tousel. Anplis, enn fam ki pe dir sa, Bondie protez li, li pa pas ladan enn zour, li ava kone kifer pa'nn dir nanye. Exakteman. Kikenn, sa se enn komanter, mo panse se enn komanter inpe kont, me osi inpe plis, parski mo pe tourn leton, me mo pa'nn lir, hein, mo zis tourn leton la, li pe dir koumsa, defann lakize, li pa weird. Nou sistem ziridik, li koumsa, ke to inosan ziska prev di kontrer. Toutafe dakor avek twa. Prinsip, to pa kav anpes kikenn ena rekour a lazistis, ki inkli defann enn bachara. Toutafe, toutafe dakor avek twa. Se lalwa, hein. You're, kouma dir sa, innocent until proven otherwise. Mo pa kone kouma dir sa. E pourtan, zot kone, mo bien dan bann seri soz la, mwa, hein. Votre Honneur, sa bann seri la, mo bien kontan, me mo bliye kouma dir sa zafer la. To ve par dimoun ki to sipoze fer pli konfians ek to gagn bann komanter koumsa, exakteman. Eski mo kapav zoure, like zot pa reflesi, zot bour komanter laba? Fransman, anyway, sa sete lepizod kwa? Lepizod 4, mo krwar nou ti ete, non? Anfin bref, les nou rant direk dan bann hot topic, fi, zenerik. Alor, kouma mo'nn dir zot, sa lepizod la pa pou enn long epizod. Mo panse ena enn parti dan sa epizod la ki pou pran boukou, boukou despas. Me nou bizin adres le problem. A ler ki mo ete aktielman la, bon, les nou koumans par le komansman. Anfet, nou fini koumans par le komansman. Les mo rakont zot, les mo donn zot inpe enn ti refreshers de seki inn arive. Lasemenn dernier, anfin, pa lasemenn dernier, lepizod presedan, nou'nn koz de Tiffen. Tiffen, se enn touris fransez ki vinn Moris pou pas vakans. E a enn moman done, li al lor enn laplaz, bann la inn advertise laplaz kouma etan enn plaz prive. E bann Morisien inn dir li koumsa, to kone, lor TikTok, hein. Bann la inn dir li koumsa, be non, pena laplaz prive dan Moris, fi. Li dir non, se seki inn ekrir laba. Lerla li pe koumans, li koumans koz enn ta, li koumans whatever, sete so ton ki ti tre, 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 tre agasan. E li mem pa'nn rod kouma dir dimoun koumsa mersi, sipa ki, anfin, a enn moman, li'nn dir mersi, sipa kisannla, me apre, pa kone konbien dimoun li'nn dir li ki pena laplaz prive. Aparaman, enn dimoun ki, enn komanter ki mo mem pa trouve, se sa ki li'nn dir koumsa, swadizan mersi, sipa ki zafer. Anyway. Anyway, anyway, sa sete inpe sa. Zot konn listwar an vre, hein. Mwa, mo'nn fer enn video, e enn lot kreater de konteni ki apel Cédric ou Zoranz, mo pa kone kouma zot apel li. Mwa, mo konn li kouma Zoranz. Li'nn fer zisteman enn TikTok pou koz de lasitiasion. E li'nn permet li zisteman comment. Sa se enn zafer sa osi, sa. Atann, nou pou revinn lor la. Li'nn permet li comment lor post Cédric pou dir, les nou rod bann komanter ki li'nn dir tifi la, parski tifi la, so labous sal, anfet. Li'nn dir koumsa, fais ton buzz, MDR. Tellement rien sur ton île que c'est sur les touristes que tu fais des vues. Ta première vidéo qui buzz, miskine de toi. Fi, li pa pe bizin fer buzz lor to non, e se pa non pli, kouma dir, li pa pe fer enn video lor twa parski to enn touris, fi. Pa akoz sa, to krwar to pe pans. Mwa, mo ena enn problem avek sa bann dimoun ki panse zot, e sa dimoun la, mo gagn linpresion li enn dimoun ki panse li enn dimoun siperyer, zis parski Moris enn ti lil, ki, kouma dir, nou pena okenn rezon, nou, kouma dir, nou res dan enn pei di tier mond ki, non, nou pa enn pei di tier mond. Nou enn pei an devlopman e ki li, li res Lafrans laba, ki li panse li siperyer. Anfin bref, lerla, Cédric inn reponn li, mo espere so vre non, so non mem sa, Zoranz inn reponn li, tellement rien sur ton île, tu fous quoi ici même alors ? Moi, je vis sur cette île, toi, t'as payé pour venir. Burn, mamada, burn, bitch. Lerla li'nn reponn, e so repons, fi. Enn sans pa ti lor mo video, e mwa. On visite le monde, ça a pas l'air d'être dans tes habitudes. J'espère que ton compte est sécurisé parce que masse de signalements sont partis. On fait pas ce qu'on veut sur les réseaux et encore moins sur avec l'image. Fi, to pa konn koze, fi, pou ki to pe koze? Pou rapel, se mem dimoun ki'nn dir nou koumsa, nou bizin, dan so comment section, li dir koumsa ki nou bizin edik nou e ki nou pena kiltir. Parski nou'nn oz dir li ki pena laplaz prive dan Moris, alor ki nou, nou konn lalwa nou prop pei. Sa mem dimoun la pe dir koumsa, bizin fer atansion lor rezo, to bizin pa fer ninport kwa lor rezo. Be fi, Komanter la pou twa isi, anfet. Pa vinn dir tou e ninport kwa. Le pir. Le pir. Les mo kontigne mo komanter, mo revinn lor la. Fim ena telman boukou panse lor la, to dir mwa letan de panse, nanana. Zot kone mo ena problem mantal. Li dir koumsa, on venait voir pourquoi les billets. Mo pa kone ki komanter, mo zis trouv enn bout de sa komanter la. Antouka, mersi bann followers ki vreman, kouma dir, y'all came through with this, parski zot inn vinn avek zot bann resi, tousala. Li dir koumsa, on venait voir pourquoi les billets étaient si peu chers. On a vite compris. Fi, enn biye Moris pa bon marse sa, se pa done a tou lemonn. Sa manier to pe koze la, kouma tou dimoun kapav afford pou vinn Moris. Si tou Franse ti kapav afford vinn Moris, to pa krwar zot ti pou vinn, kouma dir enn betiz, pa ti pou vinn tal zot fes dan Moris la, non? Ki savedir si peu cher? Pou mwa, mwa mo trouv sa iper irespektie pou tou bann dimoun. Zot kone kan ti Morisien dan Lafrans pa kapav afford pou vinn Moris, apre to gagn enn espes gran devergonde ki pe dir koumsa, wi, se si peu cher. E apre, se tre kontradiktwar, parski kouma to dir koumsa, swadizan biye peu cher, se pa ki zafer ankor, alor ki dan enn lot komanter ki mo pena prev malerezman, me mo rapel, li mem ti dir koumsa, wi, be, inn pey mwa pou vinn Moris, mwa mo pe fer promosion, twa to dan to zalouzi, fi. Pa koeran dan seki li pe dir. Donk la, li ena enn sitiasion kot enn dimoun, li dan so bann video, to pa pou krwar enn dimoun koumsa kan to pou get so video, so bann video promosion lor Moris oubien, mo pa kone, promosion, se pa, mo pa kone pou kisannla li fer sa bann video la. Kan to get so bann video la, to pou krwar pli bon ki li pena. Oui, bienvenue à Maurice, ici, là-bas, se pa ki zafer, nou bien tris, se pa ki zafer. Zot kone bann video bien tipik, kouma dir, bann touris ki vinn Moris la. And I'm fine with that. Sof ki li, li enn gran ipokrit, li enn gran, mo pa dir enn mo inaproprie, me mo bizin mind my language, parski mo pa kone kisannla ki pe get sa podcast la. Koukou mama. Me zis pou dir zot ke se enn de sa bann dimoun ki, kan li fer so video, li fer lapromosion de whatever she was promoting, pli bon ki li pena, aster dan komanter, fode to get li. Dife pran, fi. La, se pa le pir. La, se vreman pa le pir. La, nou pe koz kiksoz ki zot inn deza trouve probableman lor mo TikTok. Taler, nou pou vinn lor seki bann la inn avoy mwa la, fi. La, pe res chez toi. Me ti kapav res kot li mem. Parski si aparaman Moris si peu cher, si aparaman pena nanye pou fer lor Moris, be ki to vinn fer? Lerla aparaman, anfin, pa aparaman, Cédric Zorange inn dir li koumsa, au moins moi, j'ai pas besoin de me faire belle et d'être en bikini pour faire le buzz. Moi, on me follow pour ma personnalité, miskina. Lerla linn reponn Tiffen, li dir koumsa, MDR, waouh, t'as l'air d'avoir scruté mon profil. T'as besoin d'une blanc. Kifer li pe met kouler lapo dan sa? Mo pa'nn trouve, anfin, kan mo'nn trouve, mo zis pa'nn tilte, me genre, t'as besoin d'une blanche en bikini en hook pour faire du buzz, supplément montage vidéo. T'as pas ton bac à réviser. Ah, donk, savedir li reponn li zis parski Cédric paret inpe pli zenn. Me mwa, kifer to pa reponn mwa, fi? Mo fer zot kone ki mwa, li pa'nn reponn mwa, li pa'nn blok mwa. Me mo trouv boukou dimoun ki avoy mwa mesaz, mwa, li blok mwa, fi. Ki zot inn dir li, mo pa kone. Mwa, dan seki mo'nn dir li, li pa'nn blok mwa. Mo ena enn sipozision, mo pa kone si pa I'm right or not. Mo ena linpresion ki sa dimoun la kontan latansion. Mo ena linpresion ki sa dimoun la pe kontan seki pe ariv li an se moman. Mo ke sa dimoun la, mo pa fer lontan ki mo lor rezo sosio, vous êtes, me bann dimoun koumsa, fasil a serne. Pou mwa, se enn de sa bann dimoun ki bien kontan latansion lor rezo sosio, ki se swa an bon ou se swa an move, pou zot, latansion, zot pe kontan. Parski la, mo'nn trouv li lor Instagram, la tifi la pa ti verifie, hein. La, mo'nn trouv li aster so ti verifikasion. Dayer, bann dimoun verifie tousala, hein. Zot pa santi zot ridikil? Parski avan enn verifikasion, pe inport ki rezo, se ti enn zafer ki to ti kapav, kouma dir, se ti enn zafer spesial. Me aster, to kapav aste pou sa, fi. Apartir di moman ki to pe kapav aste pou kiksoz, kouma dir, sa bann dimoun, sa bann swadizan inflianser ki inflianser la, me apre to pe gete zot ena enn ta fake followers. Fi, ou bann followers ou'nn aste la, fi. Anyways, mo fer zot kone ki an parlan de followers aste. Ouh! Mo ti pe anvi ki mo al fer, mo al rod pwin, mo anvi. Mem si dan pena pwin la, mo al rod enn pwin kont li, mo dir koumsa, les mo al verifie so bann followers vre, parski ena 40 000 followers lor Instagram, mo dir, les mo verifie ki li fer koumsa pou ki li ena 40 000 followers. Me mo panse zot kone, sa enn sa bann dimoun ki poste so bann foto an bikini, donk li enn dimoun ki revel, ki alez avek so lekor. Mo pena okenn problem avek sa. Donk, dikou, se sir ki ena bann dimoun ki follow li, zisteman akoz sa. Zot kone ki fer. Touzour bann zam. E la pa fini. Apre li'nn koz tou sa kaka la, li'nn dir koumsa, we, me Moris, aparaman pena nanye pou fer, ki nou bizin ledikasion, ki nou pena kiltir. Apre ki li'nn dir ankor, atann, nou pou remet lesoz. Wi, li'nn vinn gete, se pa Moris ki fer Moris biye bon marse, aparaman. Li'nn fer enn post lor LinkedIn, tou, non, non, pa bon la, la, Moris pa bon, se pa ki zafer la. Li'nn fer enn post lor LinkedIn. Ena LinkedIn, fi. 10 zour, e mo remersie lapersonn ki'nn avoy mwa sa post la, mo bien kontan ou. Mo pa kone kisannla ou, me fransman, zot inn come through. Zot inn come through pou sa dosie la, zot pa'nn ezite pou avoy mwa bann kiksoz ki bizin avoye. Lapersonn inn avoy mwa so post LinkedIn, li dir koumsa, 10 jours, une valise, un iPhone, un trépied et une to-do pleine de collabs à tourner. Donk, savedir, to ti vinn la, enfin bref. Je suis partie à l'île Maurice sans ajanch, sans filet. Savedir file? Bann file ki may pwason la. Mais avec une stratégie claire. Prouver qu'on peut voyager et créer du contenu de qualité. To apel sa de kalite, la fi? To fer, to koz manti, kouma to apel sa konteni de kalite? Pour des marques locales. En amont, j'ai contacté les hôtels, les agences d'activités, des restaurateurs. Sur place, j'ai tout tourné moi-même. Monté, posté, livré. Fi, to pe fer kouma, to fer enn bel zafer, fi, to poste de trwa TikTok. Tou dimoun kapav fer sa lor CapCut. Mo isi mo ena CapCut kot mwa, mo isi mo ena TikTok Studio. Pa vinn fer kouma to fer bel zafer, fi. To pa'nn fer enn fim non pli. Se pa Netflix, hein. Sorry, mo bien soz, hein, zordi. Enfin bref. Au final, des vidéos authentiques qui créent de l'engagement, des partenaires satisfaits et un feed TikTok qui ne désemplit pas. Mo pa kone kifer mo pe rakont sa koumsa. Zot kone bann reportaz lor M6 la. Talon aiguille. Ce que je retiens, créer du contenu, ce n'est pas juste poster une jolie photo. Tir, bizin pa koz manti osi, fi. To bizin dir. C'est comprendre une marque, s'adapter à un contexte. Fi, ChatGPT ki'nn ed twa ekrir sa, parski Merci aux entreprises mauriciennes qui m'ont fait confiance, praying hands emoji. Et à tous ceux qui pensent qu'être créateur de contenu, c'est juste une passion, ce voyage est ma meilleure réponse. Dayler, pe dir follow li lor Instagram. Deza la, avan ki to'nn koz tou sa kaka la, sa kou la, to pe vinn dir koumsa, wi, Maurice, je suis partie à l'île Maurice sans ajanch, sans filet, avec une stratégie claire, prouver qu'on peut voyager et créer du contenu de qualité pour des marques locales. Mo pa kone exakteman ki mo pe resanti kan mo'nn lir sa. Mo rapel ki mo'nn resanti kan mo'nn lir li premie fwa. Sete pa lazwa, sete lakoler koumsi. Me to kone kan to'nn manz enn pla, enn kari poul, me ki masala ti tre, tre for. To pa santi sa monte enn kou defwa. Se exakteman koumsa. Kwake mo'nn manz masala taler la. Me, se exakteman koumsa ki mo'nn santi mwa. Lerla mo'nn poste sa lor, krwayan ki mo'nn poste, mo'nn fer lavideo, zot kone mo'nn fer lavideo pou zisteman koz de so bann komanter lor video Cédric. Lerla lor mo story, mo'nn poste zisteman enn screenshot de so post LinkedIn. Lerla mo'nn dir koumsa, be, ok, petet ki apre sa, nou pou pas a ot soz. Nou fini zour li, mo panse li'nn gagn inpe menas, dapre seki mo'nn konpran, nou pou revinn lor la. Mo panse ki li'nn konpran lemesaz, parski li'nn fini restrik so bann komanter, parski letan mo ti get, letan mo ti reget komanter, seksion komanter lor LinkedIn, tifi la ti'nn fini bare, fi. Ti'nn fini bare, li'nn dir koumsa, non. Mo sir bann la inn avoy li zot bann komanter. Zot kone, an zeneral, mo pa ti pou partaz lien la mem. Mo ti pou zis poste enn screenshot, mo ti pou kasiet so non. Kifer, mo pou dir zot enn zafer. Mo ador mo bann followers. Me, kan zot komanse, zot pou ale. Me mo zis pa'nn, mo pou dir zot mo problem exakteman avek sa dimoun la. Le problem se ki to sorti depi kot twa, to mem pa Morisienn, to'nn fer enn zafer, dimoun pe dir twa, bann dimoun ki res dan Moris, inn dir twa koumsa, to kone, petet ki to pena rezon, anfet. La moindre des choses ki to kapav fer, kouma mo'nn dir zot lasemenn dernie, mo pe zis repet momem, la moindre des choses ki to kapav fer, to zis dir dimoun ki to pou aprann de to bann erer e ki sa pa pou reprodwir. Epi se tou. Aster, me se pa sa ki to'nn fer, fi. To'nn prefer al zour dimoun dan komanter. To'nn prefer insilte Moris, anfet. To'nn dir koumsa, Moris pena nanye pou fer, alor ki to ti bien la. To'nn peye pou vinn isi, to pe dir koumsa, pena nanye pou fer. Be, pou mwa, seki deranz mwa le plis, se le mank de respe. Mwa, mo kapav mank de respe a Moris. Tou bann Morisien kapav mank de respe a Moris. Me kan kikenn ki mem pa Morisien, ki mem pa ena okenn koneksion dan Moris, ki zis vinn la pou vinn vizite, ki pe mank di respe koumsa a bann Morisien e Moris, pou mwa la non. Fi, pa vinn badine. Mo pa vinn deklar tro patriot non pli, hein. Mo isi, mo bien koz kaka lor Moris. Me, ena enn limit, mo panse, parski se pa ninport kisannla ki kapav vini, ki vinn kritik Moris. Anyway, sa kout la, enn de mo bann abone inn avoy mwa enn mesaz ki Madam Tiphaine inn reponn li. Mo pa kone ki sa abone la inn dir li, me sa pa exkiz lefe ki seki li'nn dir la. Atann, mo pou lir zot la. Touzour mo pe gaga. Ra, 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 a, a. Li dir koumsa, "Écoute-moi bien, espèce de pieds nickelés." Mo pa kone ki sa ve dir, hein, me mo pe asime ki se enn insilt. "T'as de la chance d'être dans ton pays de clochard." Donk la, sa ve dir, alor ki pena nanye pou fer dan Moris, ki Moris aparaman pa enn destinasion ser, sa kout la nou vinn enn pei de clochard. "Je prends le temps de te répondre parce que tu parles un peu trop mal pour une personne sans éducation, sans connaissance de l'écologie." Zot kone kan enn dimoun, kouma dir, sak fwa ramenn tou seki, ramenn enn insilt, kouma dir la. Par exanp, li la, se pa premie fwa ki li pe koz ledikasion la, li. Donk, mo panse se enn insekirite ki ena kan, to kone kan enn dimoun, kouma dir, insecure about something, se sa ki li pou kritike, premie zafer ki li pou kritike lor dimoun, enn dimoun ki li pa kontan, kouma dir. E fi trouve, gete trouve ki to pena ledikasion. Donk, nou pena inn fout twa deor depi lekol, sa fi. "Sans connaissance de l'écologie." Me ki to kone lor lekolozi, twa fi? To'nn tourn to lalev? Eski to lalev eco-friendly? Sa, c'était un peu cheap. I'm sorry. I'm sorry. Mo pa ti anvi desann dan bases, kouma dir, kritik so fizik la, me oh well. "Et qui oublie vite que sont touristes, que sont touristes, fi, trouve, mo dir zot li pena ledikasion. I know what's right. "Tu serais dans un bidonville." Me ki la ki sa ve dir sa? Sa ve dir, bann dimoun ki pena ledikasion, bann dimoun, sa ve dir si mo pena ledikasion, mo pou fini dan enn bidonvil, ki sa ve dir sa? Li kone ki ena dimoun pov ki existe. Se sa le problem avek sa bann dimoun la. Sa ve dir sa bann dimoun la, pou li pena nanye dan Moris parski li vizit zis lotel, anfet. Alor ke Moris pa rezim li a lotel. Mo panse twa, antan ke touris, pa lotel ki to bizin vizite. Moris, se enn pei ki koni pou so kiltir. Moris, pou mwa, kan to, anfin, petet ki mo inpe bias la, parski mo enn Morisien, me kan to dir mwa Moris, premie zafer ki vinn dan mo latet, se lefe ki nou enn pei miltikiltirel, nou ena plizier kiltir, nou ena bann kiltir ki melanze, ke se swa o nivo de lanouritir, ke se swa o nivo de langaz, o nivo de tou sa bann zafer la. E se, mo panse, se enn de bann premie zafer ki to gagne kan to Google Moris. Me li, seki li'nn fer, li'nn zis vizit lotel, apre vinn dir koumsa pena rol, swadizan nou enn pei de clochard. Te enn clochard. "Sur ma vie, si nous Français et nous tous", gete? Fi, mo gagn latet fer mal, mo dir. Bon, pou dir zot fransman, hein. Kan mo'nn poste sa lor mo story, mo'nn zis lir premie fraz la. "Ton pays de clochard" la, enn ti enough for me. Enough! E le nombre de messages ki, mo, les mo fini, apre mo dir zot ki'nn arive. "Sur ma vie, si nous Français et nous tous", mo panse li dir, "nous venions pas sur votre île, revivre encore de l'importation de la vanille. Me sa ve dir ki li pe panse ki Moris viv lor, mo kone ki enn gran parti de bann touris ki vinn Moris, se bann touris eropeen. Mo pa kone si pa ena pli boukou Franse, mo panse ena pli boukou Franse. Eski zot fer ladistinksion ant bann dimoun ki sorti La Réunion avek bann dimoun ki sorti Lafrans, parski kwake se lamem soz, mo pa kone. Me de la a dir ki si bann Franse aret vinn Moris, nou pou bizin reviv de linportasion de lavani, mo trouv sa inpe cheap. Sa ve dir twa to limit, kouma dir, bann dimoun ki Morisien a plant lavani, kouma dir, twa. Dayer, depi kan nou ti fer exportasion lavani? Mo pa kone kot sa li'nn gagn linformasion. Mo krwar bann gid touristik la inn koz manti ar li ankor. Pa ti kapav pous li. Anfin, bref. La, mo pe inpe tro abize koumsi dan sa zistwar la. Tou sa pou dir, tou sa pou fini an, ler li'nn desid pou reponn, mo panse, lor so paz Instagram, apre ki, mo panse, boukou dimoun inn interpel li, mo trouv mem Beignet Pistachio, zot konn Beignet Pistachio, nou'nn koz Beignet Pistachio plizier fwa lor sa podcast la. Li'nn fer enn let ouver a Tiffen, mo pa'nn lir, pa parski mo pa ti anvi lir, me ke, pou et fran avek zot, kouma mo'nn poste sa, le screenshot de sa konversasion la, mo'nn presize exakteman ki sete mem pa mwa. Mo'nn gagn boukou, boukou, boukou de mesaz. Aler ki mo pe koz avek zot, ena mem mesaz ki mo pankor fini lir. Yer swar, mo ti panse mo'nn fini, me kan mo'nn leve se matin, mo'nn trouve ena bann lezot mesaz. Mo remersie zot dayer, parski ena boukou dimoun ki konfi, ki ti panse ki sete li'nn insilte mwa. Si li ti insilte mwa, mo pa ti pou les li koumsa, zot. Mo pa ti pou les li koumsa. E li ti pou bizin pourswiv mwa pou ki mo arete. Me sete pa mwa, sete enn de mo bann abone ki'nn avoy mwa sa screenshot la. Kwake, hein, sa pa fer ki se pa mwin grav. Sa pa fer ki listwar mwin grav. To pa tret dimoun koumsa, to pa sorti dan to pei laba antan ki touris, to vinn dan enn pei ki inn akeyir twa a bra ouver, to dir dimoun koumsa to pei enn pei de klochar. What does that mean? Ena boukou dimoun dan komanter ki'nn dir koumsa ki wi, ena lamantalite kolon, ena lamantalite de kolonis, et cetera. Kolonizater, kolonis, kolonizater. Mo pa konn, mo pa anvi, to kone, e sa se mwa, mo servo ki koumsa. Mo pa kontan asim se zanr de soz lor dimoun. Pou mwa, se kler ki se enn troufes, se enn move dimoun, se enn dimoun degelas, me mo pa pou al dir ke, parski li difisil pou mwa, kouma dir, pou koz, pou asosie. Pa kone mo pou explik zot sa, mo kontan zis donn dimoun le benefis di dout. E sa, se zis enn zafer personel avek mwa. Si mo'nn trouve boukou dimoun, tou zot bann komanter, mo dakor avek zot. Wi, enn move dimoun, wi, enn la, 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 enn la, me vwala. Se tou seki mo ena pou dir lor sa size la. E zis pou donn zot le update final, parski fini, li pa pou koz sa ankor la, parski ariv ler pou, kouma dir, move on, hein, mo panse tifi la, mo panse li'nn gagn ase de haine. Kwake, sa depan de ki li pe rod fer la. Mo'nn trouve li'nn delete so video, li ti ena enn video ki ti pe dir koumsa, wi, se Evako ki'nn poste sa, se pa ki zafer. Mo panse ke se parski ena bann post lor LinkedIn ki'nn tag bann dimoun avek ki li'nn travay, donk dikou, li'nn oblize rektifie le tir. Touzour apre, kouma dir, fode, kouma dir, fode koz kas, se to li ki bouse fi. Anfin, bref. Li'nn fer enn post lor Instagram, li'nn fer pa enn post, li'nn post enn story, me mo krwar li'nn fer sa osi vinn enn post lor TikTok. Donk, li dir koumsa, « Je prends la parole ici car je fais actuellement face à un important harcèlement en ligne suite à une vidéo où j'ai partagé mon ressenti sur l'île Maurice, notamment sur des problématiques écologiques qui nous concernent tous. » Non, fi. To'nn dir koumsa, nou lari sal, e to'nn konpar nou a Paris. Dis les choses bien, ma chérie, pa vinn koz manti. Certains messages ont été sortis de leur contexte. Petet ki li'nn sorti de son kontex, me se pa enn rezon pou ki to koz koumsa non pli. Je répondais initialement à une personne qui m'a insulté, allant jusqu'à m'accuser de propos très graves et infondés. Post enn screenshot, let me see. On m'a traité de raciste et de colonisatrice, des mots qui ne me définissent absolument pas. Sa mo pa kone, mo pa kone ki si pa to enn kolonizatris oubien to enn rasis, me kan mo pe santi twa fi, it smells like fish. Des mots qui ne me définissent absolument pas. Je suis moi-même issue d'un mariage d'immigration. Ah, tout de suite là. I have a black friend, you know I have a black friend. Me to isi de imigrasion, sa vedir to sipoze ena kiltir, fi, to sipoze ena ledikasion, to sipoze ena bagaz. Et je porte profondément en moi le respect des cultures et des individus. Ah, me, ah bon? Se pa sa ki to ti dir koumsa kan nou bizin ledikasion. Se pa sa ki to ti pe rod dir kan nou pe bizin enn kiltir. Kapav to ti pe konpar nou kiltir a to kiltir, fi. Kapav to ena plis kiltir ki nou. Kan mo get to lale, mo trouve ena boukou kiltir. Anyways, à l'origine, je voulais simplement partager gratuitement mes découvertes des adresses et des plages à Maurice. Une erreur s'est glissée concernant une plage signalée comme privée alors qu'elle est bien publique. Ah, diskour sanze. Mais ce malentendu ne justifie en rien le harcèlement que je subis aujourd'hui. Bann la pe arsel twa parski to pa'nn aksepte lefe ki nou'nn rod dir twa enn kiksoz ki la zordi to pe vinn avoue, me kwake la mo pe, kouma dir, zistifie larselman la, hein. Pa bon. Eski li merite ou pa? Clap if she should suffer. Should she suffer? J'ai également donné un avis personnel sur la propreté de certains lieux, un ressenti, rien de plus. Et même si tout le monde n'est pas obligé d'être d'accord, cela ne mérite en aucun cas un tel acharnement. Je vois des personnes aller jusqu'à contacter mes amis et les entreprises avec lesquelles je collabore. Cela ne sert à rien. Celles et ceux qui me connaissent savent exactement qui je suis, ce que je défends et avec quelles intentions je crée du contenu. Move intansion, fi, parski tou seki to'nn fer, tou seki to'nn resi achieve, tou seki to'nn resi akonplir, se kre laenn. Si to konteni ti osi bien, osi bon ki sa. Zot kone, mo panse zot inn konpran ki mo enn dimoun ki kontan donn le benefis du doute. Petet ki mo ena enn lopinion inisial kan mo fer enn zafer, me mo kontan ki mo lopinion evolie ofiramezir ki mo gagn bann linformasion. E apartir di moman ki to'nn poste enn zafer ki tou dimoun pe kaka lor twa, fi, to bizin poz twa le bann kestion. Le problem, la to pe dir le problem se nou, alor ke se pa le ka. Le problem se twa. Se twa avek to bann manier persiste la, fi. Apre, li dir koumsa, je tiens à préciser que je vais porter plainte contre toute personne ayant utilisé mon image sans autorisation, m'ayant identifié publiquement, menacé et cherché à m'intimider, notamment par des menaces de mort. Ce type de comportement est grave et sera désormais traité par des voies légales. Ok. Apel to lawyer, fi. Call her. Mo isi, mo get bann seri lawyer. Si pe bizin enn sez, defann zot, tousala, fi. Me la mo partou. Non, sa se le juge. Enfin bref, je continuerai à bloquer toute personne qui cherche à nuire et je reste fidèle à mes valeurs. Ki valer, fi? Bann valer pwasonier? Bienveillance, ouverture et honnêteté. Enn dimoun, twa ki pe vinn koz lonette ar nou la. Gran mantez que tu es, to pe vinn koz lonette ar nou. Sur ce dernier message concernant l'île Maurice, je vous souhaite une excellente journée. An tou ka, mo espere ki to pa revini, fi. E mwa, mo pe klotir sa size la isi, parski mo pa krwar ki sa, kouma dir zot, mo ena enn soupson, mo pe santi ki sa dimoun la kontan latansion, mo espere ki mo ena tor, parski, ankor enn fwa, mo pe dir zot, enn dimoun normal ki ti pou resevwar otan de enn, ti pou rod aprann de so zerer. Sof ki la, li, mo pa krwar li panse li ena tor, an fet. Donk, sa ser a rien de lager avek enn dimoun ki pou toultan panse li ena rezon. E sur sa ki nou pou klor sa size la, parski vwala kwa. I get money, I'm a star. Star, star, star. Eskiz a mwa, mo ena boukou de problem teknik azordi. Si zot pe trouv mwa inn sanz pozision, oubien mo'nn bouz enn ti bout, oubien zot pe trouv mwa enpe pli nwar ke dabitid, kwake I'm proud of being black. Me, vwala. Le prochain hot topic. Le prochain hot topic, se enn sondaz de Barometer, Afrobarometer pour être exact, e se enn size ki est publié par Défi Média ki titre: Près de 5 Mauriciens sur 10 ki lamwatie, mo krwar, mo pa tro kone. La, zot pou vinn dir koumsa mo pa'nn fer resers ankor, mo'nn trouve sa komanter la. Mo'nn trouve sa, mo'nn trouv set dimoun inn like sa komanter la tou. Zot dir koumsa, mo pa fer resers. Vous êtes, c'est pas Défi Média ici, hein. Mo pran bann informasion de Défi Média, me se plis mo lopinion ki mo pe done. Donk, se pa la MBC non pli isi. Pa Calvi Chpet tou non isi. Kouma li apele? Mo pa Mireille Martin, mwa. Fi. Ena fwa mo pou fer erer, sa ariv. Mo fer resers, kantite mo kapav mo fer erer, sa ariv. Me ena bann arive ki enn de kou koumsa ki mo linformasion pa zis, anfet. Sa ariv. Se pa lafin di mond non pli. Anyways. Se parski lot fwa la, mo ti dir koumsa ki aparaman dan Singapour, se dan Lasinn, mo krwar. Enn zafer koumsa, anfin, bref. Zot kone mo asiz la, mo record enn podcast pandan 1 er tan plis. Li arive ki mo fer bann erer. Sa ariv. Tou dimoun ti pou ariv zot sa, si mo asiz 1 er tan, mo pa pou rapel tou zafer, pa pou kapav retenir tou zafer, vous êtes, it's fine, it's cool. Anyway, donk sa, seki li pe dir nou, se ki le sondaz pe dir nou koumsa ki apepre 5 Morisien sur 10 pe estime ki le gouvernman devrait limiter le nombre de travailleurs migrants. Donk seki li pe dir, li pe dir koumsa ki, aparaman, lamwatie de bann Morisien ki zot inn interview, avek ki zot inn fer enn sondaz la, estime ki nou bizin limit le nombre de travailleurs immigrants. Me ena bann sif enpe pli exak isi. Le tit dir koumsa ki 48% des Mauriciens estiment que le gouvernement devrait limiter le nombre de travailleurs migrants au niveau actuel, en réduire le nombre, 33%, ou interdire complètement l'entrée des travailleurs étrangers, sa se 10% de bann dimoun ki zot inn interview. Pour être encore un petit peu plus exact, encore une fois, 4% sont en faveur pour avoir plus de travailleurs étrangers, 48% dir koumsa ki zot davi ki le niveau reste le même, 33% dir koumsa ki zot ok, me ki zot bizin mwins de travailleurs étrangers à Maurice, 10% dir koumsa zot opoze kareman a seki ena bann travayer etranze, e 5% pa'nn reponn de la kestion. Mwa, personelman, mo dir zot enn zafer, mo trouv mwa plis dan le 33% de bann dimoun ki panse nou bizin ena mwin travayer etranze dan Moris. Pa parski mo pa kontan travayer etranze, pa parski mo ena enn problem avek bann travayer etranze, pa ditou. E kan nou pe koz travayer etranze, nou pa pe koz zis de, parski la mo kone mo pe trouv zot la, zot pe trouv sa bann dimoun ki sorti Bangladesh, bann dimoun ki sorti Lind, bann dimoun ki sorti Taiwan, sa bann dimoun la ki zot pe panse. Mwa non, mo pran tou dimoun, mo met ladan la. Parski ena osi bann dimoun blan ki sorti depi zot pei pou vinn travay dan Moris. Pa bliye, hein. Sa osi kont bann imigran, bann expatriye, sa, hein. Atansion, zot pe krwar la. Zot osi zot ladan. Mo problem, se ki mo pou lide ki ena mwins migran, bann dimoun ki vinn travay Moris, dan enn premie tan. Seki nou bizin fer, le pli inportan, se, pou mwa, mo trouve personelman, mo kone ki boukou dimoun partaz mem lavi avek mwa, se ki nou regle seki deza ena, anfet, vous êtes. Parski mo panse, kifer dimoun pa anvi ki ena, kifer bann dimoun ki anvi ki ena mwins migran, bann dimoun ki anvi ki pena migran toukour, se parski zot anvi ki zot, zot gagn mem oportinite ki sa bann dimoun la, anfet. E pa dan le sans ki zot pena mem oportinite, mo sir ki ena bann antrepriz ki pou pran bann Morisien, mo sir tousala ena, me zot bizin dakor ki dan Moris, ben, ena bann serten travay ki based on to laparans, based on bann serten kiksoz ki bann dimoun panse lor twa, based on mem nou trouve avek Moustass Leak, allegedly, ki ti ena bann serten bann dimoun ki ti anplwaye par rapor a zot kouler politik. E sa, se larealite de Moris. Pou mwa, mo panse, seki nou bizin fer, seki nou bizin aret sa bann zafer la avan. Apre, nou pans anplway dimoun depi lot pei pou vinn Moris. Sirtou ki sa bann dimoun la, bien souvan, zot soupeye. Nou konn mem de bann sitiasion, zot inn trouve, defwa la, ti pe rod, ti pe fer lasas bann travayer malgash, tousala, zot rapel? Zot rapel, ti ena enn post, enn dimoun ki fer TikTok mem, ti pe dir koumsa, wi, pou donn rekonpans parski travayer malgash inn sove. Apre, zot pe rod fer bann dimoun letranze vinn Moris. Ki kantite dimoun, la se bann ka raporte. Se mem pa raporte, se dimoun la ti telman kouyon ki li post enn video lor TikTok. Me imazinn zot, kantite ka koumsa arive ke nou pa kone. Pou mwa, sa bann zafer la bizin fixe avan ki zot pran plis migran depi lot pei vinn Moris. Aster, imazinn zot, nou ena enn poursantaz de somer a Moris. Dernie fwa, mo panse, bon, mo pa avantir mwa al estime kome, mo panse li ti a 6% oubien 11%. Enn ant sa de sif la, petet ki mo ena tor, petet ki mo ena rezon, li enn ant sa de sif la, mo kone. Be, kifer nou pa fokaliz nou, trouv enn travay pou sa bann dimoun la, avan ki nou al anplway bann dimoun etranze? Petet pa forseman trouv enn travay pou zot, me form zot. Anfin, kwake, mo kone ena bann, sa osi mo kone ena, mo kone ki gouvernman donn bann formasion sa bann dimoun la osi. Dan enn sertenn fason, zot kone bann Morisien osi, ena bann dimoun ki pares. Parski bann Morisien estime ki sertenn travay zot pa pou kapav fer parski zot tro bon pou sa bann travay la, oubien zot overqualify pou sa travay. Sa osi arive. Donk, mo panse avan ki nou pans pou pran bann dimoun de letranze pou vinn travay dan nou peti il de Lil Moris, nou bizin fixe bann problem ki nou ena kot nou avan. Pa kouma dir, me to pe invit dimoun kot twa, to pa netway to lakaz, fi. Who are you? I'm Pam. Pou bann seki kone. Me, vwala, fixe nou bann prop problem, apre nou al rod anplway bann lezot dimoun de bann lezot pei, parski wi, se benefik, hein, pena move zafer, ena boukou de bon e de move a pran bann dimoun de lexteryer pou vinn travay Moris, me mo trouv boukou plis de bon ki de move, parski se sir ki pou ena enn melanz de kiltir, pou ena bann dimoun la pou aport enn nouvo pwennvi, bann dimoun la pou amenn zot zwa de viv, pou amenn zot bann, wi, zot pou amenn zot bann problem osi, petet ki pou ena de trwa pomdamour gate ladan, me sa ve pa pou otan dir ki zot tou zot bann pomdamour gate. Nou kone bann sitiasion ki ena, me vwala, mo panse ki nou bizin fixe nou bann prop issues avan ki nou invit, avan ki nou fer bann travayer etranze vinn dan Moris. Donk, ena osi enn slide ki zot inn fer, ki Défi Média inn fer sur le niveau de tolérance des citoyens à l'égard des immigrés. Savedir, ki kantite bann Morisien ki Afrobarometer inn interview, ki kantite tolerans zot ena pou bann dimoun ki imigre. Donc, 48% n'apprécient pas du tout d'avoir des étrangers comme voisins. Ouh! Sa fer inpe Europe, sa, hein? Sa fer inpe Tiffen, sa, hein? Fais attention. 38% ne s'en préoccupent pas. 12% plutôt favorable, fortement ou plutôt favorable. Et 3% ne sait pas ou refuse de répondre. Savedir 48% dimoun pa le ki zot ena enn etranze kouma vwazin. Sof ke, mo trouv sa bien, sorry, hein, mo trouv sa bien domaz, mo trouv sa siper sokan mem, parski, an verite, se kwa le problem, an fet? Kifer to pa anvi ki ena enn etranze oubien enn imigran ki to vwazin? Se kwa, mo pe esey panse kifer kikenn pa pou anvi ki enn etranze vinn so vwazin, mizapar lefe ki, ankor enn fwa, ena bann pomdamour gate, sa ariv, hein, mem dan Morisien si ena pomdamour gate, nou pa bizin al lwin, mo kapav vinn isi, mo kapav koz isi bann dimoun ki dan Kebek isi, kan ti Morisien fer vilin. Se pa pou otan ki bann Kebekwa inn dir koumsa, non, be, nou pa le Morisien kom vwazin. Zot osi zot bizin fer atansion sa bann zafer la, parski nou pa kapav zeneraliz lasitiasion an vre. Donk, mo sir ki mo post sa lor TikTok, si zot kapav dir mwa dan komanter, ki bann rezon, bann rezon inpe pli konstriktiv, silvouple, pa vinn dir mwa koumsa parski zot pa kontan bann dimoun la, ki zot pa ti pou le ki enn etranze zot vwazin. 48%, se boukou, vous êtes, hein. Mwa, mo trouv mwa dan le 38%, parski I don't care kisannla mo vwazin, parski move mo fes. I don't care. Mem pa kone kisannla mo vwazin isi. E Moris isi, bon, mo konn mo vwazin, paix à son âme, me, anfin, mo vwazinn, me anyways, le prochain hot topic, sa se enn bonn nouvel. Mo tenir a felisit Jazzy Berkeley, parski si zot pa kone, Jazzy Berkeley, se enn etidian a, les mo lir exakteman le fe, parski, ah, Aruna, koukou Aruna. Sa si nou pou koz de la, enn ti moman la, touzour kouma mo ouver mo TikTok, mo tourn li, me I love this person. Oh la la, fi. Zot trouve, se enn emision pa prepare, pa nanye. Tou le semenn, mem zafer. Non, la, zot met enn dislike. Non, pa fer sa. Kwake. Listwar, se ke de batri kase aux USA, mo krwar zot inn met sa zis pou rime, kwake. Jazzy, diplômée du prestigieux Berklee College of Music. Un rêve devenu réalité, Jazzy, jeune musicien mauricien, issu du quartier populaire de Batterie Cassée, a franchi une étape majeure de sa vie. Il est désormais diplômé du Berklee College of Music à Boston, l'une des institutions les plus réputées au monde dans le domaine de la musique. C'est sous l'aile bienveillante de l'école Mozart, fondée par le regretté Joseph Thérèse, que le jeune musicien a trouvé sa voie. Le défunt fondateur rêvait qu'un jour, l'un de ses protégés décroche un diplôme de Berklee. Ce rêve est aujourd'hui exaucé. C'est fait, pourra-t-on dire avec émotion. En tout cas, mo félicit Jazzy, mo anvi dir so nom de fami osi, si mo krwar mo ti ekrir kelke par. Mo anvi félicit Jazzy, mo pa krwar se so nom de fami, Berklee, mo pa krwar se Berklee so nom de fami touzour. Oh, you. En tout cas, félicitations, Jazzy, parski se kanmem enn gran achievement ki to'nn gagne dan to lavi, parski to ne dan Batterie Cassée, tou dimoun kone ki dan Batterie Cassée, kan to res dan enn landrwa ki, ena bizin fer atansion seki mo dir. Kan to res dan enn landrwa kot to pa expect ki, kouma dir, se sir ki to ena hopes and dreams ki to anvi enn zour reisi dan to lavi, lwin de Batterie Cassée, parski tou dimoun kone ke dan bann site, ena bann problem, mo pe zeneralize, I wanna be politically correct, me zot pe konpran ki mo pe dir zot, ena bann lot de problem dan tou landrwa dan Moris, me kan to res dan enn site, se sir ke la, se boukou pli konplike, parski bann site zeneralman konsidere kouma bann pos de povrete a Moris. Pa tou, me sa ariv. Tou sa pou dir zot ke kan to res dan enn landrwa ki pa forseman, kouma dir, to pa trouv lalimier o bout di tinel, me o final, ki to reisi arive dan to lavi, e gras a to lamizik, parski mem si se domaz, to pe reisi lwin de Moris, gras a to lamizik. Mo ti kontan ki sa dimoun la graduate dan enn lekol de mizik a Moris e ki mem sa, li rekoni, me pa malerezman, erezman, li'nn gagn so diplom de lekol de Berklee. En tout cas, félicitations à lui. Mo espere mo'nn bien koze, atansion. Demann dan komanter si mo'nn mal koze, silvouple. Si ena pou cancel mwa, cancel mwa, nou aret sa deswit. Nou aret sa lemision la deswit. E sa nou menn a la vidéo de la semaine, parski, les mo dir zot ki, antan ki Morisien, mo pa Morisien. Parski toulezour lor TikTok, mo dekouver enn nouvo zafer, la vidéo de la semaine. Se enn boug, mo pa konn so nom exakteman, touzour bien recherche kom emision. Se enn video d'enn touris, ankor enn fwa, non, pa Tiffen, hein, enn touris ki aparaman, li dir koumsa, les mo fer zot ekoute. Pa, les mo pa fer zot ekoute, les mo fer zot gete. From Mauritius, and they're selling collectible gold, silver coins and such. So I'm gonna go in there now. Unfortunately, I can't record inside the bank, but once I've bought the coin that I want, I'll come outside. It's a collectible coin. It's a limited edition coin, and I'll come and show you guys once I've got it. All right. Silver. It's a really nice coin. It's the last one left they had. It unfortunately has a bit of a stain on there, but Deza, zame mo ti espere ki enn zour kikenn pou filme enn video dan Labank de Moris. Me zame mo ti krwar ki mo pou trouv a linteryer de Labank de Moris enn zour. Petet ki se enn landrwa ki to kapav vizite, me zame mo, toultan mo trouv sa batiman dan Port-Louis, me zame mo espere ki enn zour mo pou rant ladan, kwake mo pena okenn rezon pou rant ladan non pli. Zot kone mo pov. Zot kone mo pena kas. E la, mo pe trouv enn touris inn rantre e limem inn gagn enn coin, aparaman se enn trik de koleksion, de gagn enn gro roupi, fi. Enn gro roupi an silver, paret bien zoli. Me si mo ti pe anvi enn gro roupi. Kwake li res touzour enn roupi la. Non? An tou ka, nou dekouver bann zafer toulezour. Deziem video lasemenn, vous êtes, c'est la vidéo de Aruna. Atann, les mo refresh my memory. Ena enn sign exakteman ki li'nn fer dan video la, ki tre iconic. Très en colère, Navin, je t'aime, je te déteste, je te hais, tu m'emmerdes. Arrête tes conneries, mets de l'ordre parce que tu me saoules. Ale, baba. An tou ka, j'adore Aruna. Mo pe repost sa video la. Mo bien kontan Aruna. Tou dimoun ena lopinion lor Aruna. Mo kone ki ena dimoun pa, mo pa kone ki zot lopinion, ki zot panse. Wi, ena dimoun ki fer tapaz. Wi, ena dimoun ki koz boukou. Me eski zot inn deza ekoute seki linn dir? Wi, petet ki kan li fer enn fraz, ena debi de fraz, lafin de lafraz, enn ti bout ladan, oubien enn gro parti, oubien enn ti parti, petet ki li pou koz enn zafer ki koumadir ki to pa pou dakor, enn zafer ki petet pena sans, me kan to pran sa parti ki reste la avek sa lot parti la, kan to konbinn li, to fer enn gro parti koumadir ki, right? Aruna, mo enn seri de fan twa, fi. Dotan plis ki to ti ena enn video pou avoy mwa, zame to'nn avoy mwa, fi. Me, mo dir zot fransman, kan inn ariv sa trik avek Tiffen la, kan mo'nn poste mo story, kan mo'nn tou le nonb de dimoun ki'nn reponn mwa, mo grateful, hein, mo toutafe grateful ki ena dimoun inn aport zot soutien, ena dimoun ki'nn repost, et cetera. Pa koumadir mo enn viktim, parski o final, nou tou nou bann viktim, parski nou tou nou bann Morisien. Me les mo dir zot ki sete tre overwhelming. La, mintnan, la mem, la, kot, aler ki mo pe koz avek zot, mo santi mwa tre, tre overwhelmed. Ti ena enn moman kot mo ti arete reponn. Se pou sa ki mo ena aktielman boukou mesaz ki pending, parski mo ti zis pa kapav reponn mesaz, anfet, parski sete telman too much. Mo pa kone kouma bann dimoun ki fer rezo exakteman. E pourtan se pa lapremier fwa ki sa ariv mwa. Me sa res ki n'empêche, se tre overwhelming. Anyways, an parlan de overwhelming, zot inn trouve ki Splash and Fun pe ferme? Mo pa vreman, koumadir, gete kifer zafer la pe ferme. Les mwa get lor Le Mauricien, parski mo kone Le Mauricien ki'nn poste sa news la. Donk, le Splash and Fun. Donk, Le Mauricien titre, kot to ete? Fermeture définitive de Splash and Fun, ki avan ti apel Water Park. Le SIT endetté. Ah, savedir li andete. Le SIT, savedir, mo panse se landrwa, se le nom de la compagnie. Endetté à hauteur de 1,6 milliard. Deza, les mo dir zot enn zafer, mo panse, Water Park, deza, personn pa apel li Splash and Fun. Tou dimoun apel li Water Park. Mwa, zame mo'nn ale, de toute ma vie, zame mo'nn al Water Park. Mo pa kone kifer, parski probableman sete enpe tro lwin, oubien se zis ki mo pa kone, mo pa rapel kifer zame mo'nn al Water Park. An tou ka, zame mo'nn al Water Park. E la, mo pe trouve ki linn ferme. Kifer linn ferme? Parski mo panse se zis ki zot pa'nn fer enn bon marketing. Epi se tou, kwa. Parski dimoun bliye fasilman. Les mo dir zot enn zafer, si to pa rapel dimoun ki enn zafer existe, li pou zis bliye li. E personn pa pou ale, e vwala, li pe retrouv li andete. E petet ki zot ti bizin fer bann nouvel aktivite, amenn bann nouvo kitsoz. Mo pa kone mwa, fer bann manez, gran 8, to kone bann gro, gro sez, bann gro, gro larou la. Ti kapav ena sa bann zafer la dan Moris. Enn patinwar. Zot rapel ti ena patinwar dan Moris? Seki kone, kone. Mo ti tre zenn, me mo kone. Apre, se pa grav, ek manze zot kontan bann zafer la. Mwa, petet ki zame mo'nn ale, parski zame, mo pa kontan bann zafer la, anfet. Li osi sinp ke sa. Mo pe rod enn rezon ki fer mo pa'nn ale, petet ki personn zame inn amenn mwa osi, me mo panse se zis ki mo pa interese avek sa bann zafer la. Se parey kouma Gazela, vous êtes, mo'nn fer enn fwa, to kone sa bann zafer ki to sote, to lor laliny la, ouf. Les mo dir zot ke se tre inkonfortab antan ke om, antan ke garson, parski wi, mo enn garson. Fi. Kan bann-la strap twa lor sa zafer, kouma ki to pou roule, to pou ale, tirolienn, se pa ki zafer, dan Gazela la, fi. Sa zafer la bien sere. Wi, thank you. Thank you for sunshine, thank you for rain. Parski definitivman, wi, bizin strap twa bien pou ki mazer to pa mor, fi. Me sa strap, zafer la strap, mo pa kone si pa enn zour, ben, depi sa, mo lagrenn ramoli. Anyways, nou pas a la prochaine story de la semaine. Mo dir sa epizod la pou tre, tre kour. Li pe al fini dan kelke zinstan. Ena enn dernie hot, de dernie hot topic. le dernie, inpe case. Me sannla, se listwar de George Ayan. Mo pa kone si zot konn George Ayan, se enn aktivis ki'nn fer li arete. Pou kel rezon? Enn po fler. Donk, listwar se ke, kot to ete Defi Media? Mo news se Defi Media. Kouma dir, Defi Media bizin pey mwa. Manti, pa bizin pey mwa. Donk, listwar se ke, mo, si zot pe trouv lavideo, mo met lavideo la pou zot. Donk, listwar se ke a Mahebourg, laktivis Ayan, George Ayan, sorry, interpellé par la police ce mercredi 14 mai, une vidéo circule sur Facebook montrant une altercation entre l'activiste George Ayan, la police et des membres du conseil du district. George Ayan se trouve actuellement aux stations de police de Mahebourg. Joint au téléphone, il affirme qu'il déposera une plainte. L'activiste affirme que son frère Cyril et lui ont été malmenés par la police, par les policiers sur place. Il déplore que ses pots de fleurs aient été enlevés de force d'un lot de terrain situé à proximité de son restaurant. Donk, seki li'nn fer, li zis li'nn poz enn po fler oubien enn plant lor enn terin ki vresanblableman pa pou li, mo panse. Parski mo pa krwar inn mansionn kelkepar ki, mo panse se larezon ki fer inn aret li. Me pa enn po fler, pa enn plant. Koumsa nou pe malmenn dimoun, mo pe tourn lavideo, koumsa nou pe pran dimoun, nou pe malmene akoz enn plant. Eski zot ena mem behavior pou bann dimoun ki, apre, zot rapel kelke semenn de sela, nou ti pe koz de lot case, zot rapel ti pe inn tir li par violans dan loto ki li'nn kokin, wi, me antouka, mo pa sirpri, mo pa tro, eski lapolis pa tro kone, pa kone kouma pou zer sa bann zafer la, oubien... Dir mwa dan komanter ki zot panse. Les mo lir bann komanter dimoun ki'nn dir. And all drug dealers are watching this video with popcorn in hands. Share, les mo like. Parski mo ti anvi ki se sa tretman ki sa dimoun inn gagne la. Eski zot donn mem tretman bann dimoun ki deal avek ladrog? Oubien se fasil pou maltret sa dimoun la parski enn dimoun ki vie deza, parski se enn vie dimoun, pe paret, e parski, anfin bref, lapolis, mo pa kone ki pe deroule avek lapolis, me petet bizin retourn dan, mo pa dir kaz zot la, pa kaz zot, kaz enn, refer zot lantrennman koumsi, pou kone kouma apreann dimoun, mem si zot bann prizonie. E la, mo poz mwa lakestion, eski sa sitiasion la toultan ti koumsa, eski lapolis toultan ti malmenn dimoun koumsa? Mo'nn tann boukou zistwar, zot osi, mo panse zot inn tann boukou zistwar. Eski sa touzour ete leka? Eski se zis la ki, parski, ben, bann zafer inpe pli mediatize, parski zot kone nou sanz gouvernman, petet ki ena sertin kiksoz ki tipe plis kouver, et cetera. Petet, bon, mo pa pe dir sa ki se laverite, mo pe dir ki se enn sipozision. Mo pa anvi non pli ki bann sue me. Ti fer enn fi, I see you. Me, mo pe get kouma zot pe malmenn sa dimoun la, mo pe get sa video la pe zwe la. Antouka, se tre, tre tris. Pou le dernie hot topic de sa epizod la, wi, mo dir zot, ankor enn fwa, dezole, me se ti enn epizod tre kour. De baz, mo ti sipoze fer boukou de resers, me zot kone, arive, set semenn, se ti enn long weekend pou mwa. Kot mo ete aktielman o Kanada, lindi se ferye, azordi nou som merkredi, demin mo pa lib, vandredi mo pa lib. Sel kreno ki mo'nn trouve pou filme sa epizod la, se zordi. E vi ki mo'nn filme epizod 2 semenn, 2 zour de sela, mo panse se pou ok, se pou sirviv. I think so. E mo panse se boukou pli interese avek listwar de Tiffen ke ot soz. Donk, touzour mo pe feed bann seki abitie get lepizod ziska lafin. Thank you for sunshine, thank you for rain. Ki sa sante la? Anyways, avan ki mo pas o prosin hot topic, mo tenir kanmem a swet enn bon retablisman o lider du parti Malin, parski li'nn post enn foto kot le misie paret dan enn trez, mo'nn trouv li inn afale sir so lili. Le lider, ki apel Dhanraj Singh Obilock, ben, mo espere ki li pou retablir li biento. Dayer, mo bien kontan si ou reysi retablir ou e ki tou korek pou ou. Inshallah, mo espere tou korek. Tou pou korek. Mo manifeste sa. Fer mwa kone kot sa ou gagn ou pijama, parski bien, bien cute. Pou le dernie hot topic de sa epizod la, se enn hot topic enpe bizar, zot kone mwa enpe kouma dir, mo enpe ezite pou koz tou seki relizion, tou seki kiltir, parski mo panse, pou mwa personelman, ke relizion se enn zafer ki to pratike kot twa, se pa forseman enn zafer ki to bizin expoz pou tou dimoun, parski to lafwa se kiksoz de personel, kan to priye, se twa ek to Bondie, se literalman enn konversasion ant twa ek to Bondie. Donk, to pa bizin advertise to relizion kelkepar, to pa bizin koz kont lezot relizion, parski se pa to problem. E ankor bann seki kontan inpoz zot relizion lezot dimoun la, si sa se enpe, sorry, me se too much. Anyway, mo'nn trouv enn post d'enn personn ki apel Sulakshna, e aparaman se enn politisienn, li prezant li lor Facebook kouma enn politisienn, so parti apel SEVA, Servir, Ekite, Vizion, Avenir. Mo panse se touzour enn galimatia de nom, mo panse ki zot inn melanze ansam. Li dir koumsa, "As a Hindu, I stand for handing over Agalega to India for a military base." Deza la mem fi, to pe koze koumadir Agalega la pou twa, han. To pe koze koumadir twa ki prezidan, twa ki komiser de Agalega. Bann dimoun ki res Agalega, kot zot pou ale? Ki to pou fer zot? Zot pa merit zot lil, zot? Si, imazinn twa, mo ti dir pou, mo pa kone ki mo bann orizinn, me let's assume ki mo sorti Lafrans. Les mo dir koumsa, si mwa mo ti ena bann orizinn franse, mo dir koumsa, be, as a French, kwake Hindu avek French nasionalite avek relizion, se de soz konpletman diferan, me zot pe konpran ki mo pe rod dir. Mo dir koumsa, "As a French person, I want handing over Mauritius to France." Kouma to ti pou santi twa, anfet? Tou sa pou dir twa ki sa argiman la, se pena okenn sans. Pou ki to pe pran twa, pou ki to kapav koz de lapopilasion Agalega, alor ki mo pa krwar ki to ena okenn ties avek Agalega. To pe dir koumsa, we, me pran Agalega. Mauritius needs strategic security. Do you agree? Wi, nou bizin strategic security, nou bizin sekirite parski nou pa alabri d'enn trwaziem ger mondial, sert, me se pa pou otan ki nou bizin donn Agalega to Lenn, parski to panse ki Lenn pou protez nou, parski zot kontan nou? Fi. Reflesi avan zot koze, silvouple, hein. Antan ki politisienn, to bi, mo pa, bann dimoun ki pa konpran bann zafer, bann dimoun ki dan lextrem, bann dimoun ki get zis zot bann dimoun la, se enn kiksoz ki mo pa spesialman konpran, petet se akoz de sa, me pou mwa, lapolitik, li sipoze rasanble tou dimoun pou labonn koz. Pa diviz dimoun. Parski la, letan to pe dir koumsa, wi, as a Hindu, savedir to pe koz zis pou bann dimoun ki kouma twa. Bann lezot dimoun ki arive, bann lezot Morisien ki arive. Sa zis enn lot deba sa, parski mo trouv boukou dimoun ki, mo pa kone, petet ki zot, mo pans, mo gagn linpresion ki zot idantifie plis kouma enn sertenn, zot idantifie zot kouma lezot zafer, exsepte Morisien. Parski zot asosie Morisien a enn sertenn kiksoz, donk dikou zot pa anvi. Zot kone ki mo pe dir zot. E la nou get enpe bann komanter de bann dimoun ki'nn dir li, parski mo gagn linpresion ki ena boukou dimoun ki'nn agree, kouma ti lir. Kikenn dir koumsa, "Obviously, no country have helped Mauritius as India has done and still doing." Be al laba. Va laba. Al laba. To pe trouve ki Lenn pe ed twa bien. Va laba. Parski, at this point, mo panse to pa konsider twa kouma enn Morisien. Mo panse to pe konsider kouma kikenn ki ena boukou de lien avek Lenn. Which is fine. Parski, anplis, Lenn pa'nn fer boukou kiksoz pou Moris gratwitman, hein. Me ena det avek Lenn. Dayer, se pou sa ki nou ena boukou ties avek zot, se parski nou dwa zot. Mwa isi, kouma mo fer avek CIM. Parski mo dwa zot, mo sonn zot, "Allô chérie, tu sais, je t'aime." Koumsa ki nou fer sa. Akoz samem ki nou kontan Lenn. Avek osi ki nou ena, zot ena enn kiltir, zot si, mo bien kontan Lenn, mwa isi, mo anvi vizite enn zour. Kikenn amenn mwa. Mo trouv enn komanter ki dir koumsa, "No, I don't agree. Giving away Agalega will have an impact on Mauritius' exclusive economic zone." Zot, zot pe koz de donn Agalega koumadir se enn bout gato. Se enn lil. Ena bann dimoun ki ne laba. Ena bann dimoun ki kontan zot lil. Ki savedir sa koz de bann lezot landrwa, zis parski to pa kapav relate avek zot, zis parski Agalega pena enn pena enn bel lekonomi la, se pa pou otan ki to pe bizin, koumadir, fer koumadir to pe donn zot enn bout gato, fi. Mauritius will lose a large part of its EEZ, which will reduce its economic potential. This is what gives Mauritius the bargaining power it has in the region, and this cannot be given away at any price. It needs to be retained. Mauritius need to retain sovereignty over Agalega and may cooperate with India on a long-term lease basis to ensure security over the Indian Ocean. Zot ena lezot fason kapav gagn sekirite, zot. Se pa an donan Agalega oubien an lwan Agalega ki nou gagn sekirite. Mo pa tro sir de sa. India is a superpower. India has always supported Mauritius more than England. I wonder why. Parski nou dwa zot, fi. Agree. India will protect us in return. Bien kontan sa Lenn la, hein? Anfin, bref. Mo pa kone kisannla sa dimoun la. Se petet enn latansion initil ki mo pe donn li la, me pou bann dimoun, pou kikenn tenir se zanr de propo, koumadir, donn twa linpresion, koumadir, ki li pe zis ignor bann lezot dimoun ki ena dan Moris, anfet. Se pa to lopinion avek bann dimoun ki resanble twa, zot lopinion ki inportan. Kan to pe koz de la souvrennte de Moris e bann dimoun ki res Agalega, mo panse zot ena enn kiksoz a dir, zot osi ladan. Se pa akoz twa, to santi twa redevav a Lenn ki nou pe bizin donn zot Agalega an kado pou swadizan lasekirite. Antouka, mo espere ki zot pas enn bon wikenn, parski sa epizod la pe sorti le vandredi. Sete le dernie hot topic de la semenn. Sorry pou lepizod ki pa ti tre, tre long. Mo panse nou ariv a 40 minit petet. Ou kwa? A tou kase, kwa. Mo swet bonn sans a Tiffen osi, parski Tiffen, se dernie fwa ki mo pe donn twa latansion dan sa epizod la. E mo'nn tous bann komanter sur le fait ki mo koz franse, le fait ki mo koz bien franse. Les mo dir zot ki mo tre zene. Mo tre zene parski mo pa kone kifer mo tre zene. Anfet, si, mo kone kifer mo tre zene parski, for some reason, mo'nn trouv bann kreater de konteni ki exprim zot an franse, mo'nn trouve ki bann komanter bann dimoun gagne, e mo panse dan mo latet, mo'nn indirekteman asosie touzour le fait de parler en français kouma etan enn move zafer ki, wi. E sirtou osi, se pa ki mo pa koz franse parski mo gagn onte pou koz franse, non, mo koz franse parski mo kontan koz kreol. E ki mo kontan koz mo kreol. Kreol pa oblize grosie, hein. Mo kone ena enn ta dimoun konsider kreol kouma enn langaz grosie, me mwa mo kontan mo kreol kouma li ete. An lon e an larz. Anyway, e se sur cette note ki mo pe dir zot au revoir, bonne soirée, bonne journée, bonne tou seki ena pou fer, fi, me au revoir. Bye.